Hada tura, par exemple, amkan-agi-ni, wen-d-nniɣ, un domaine, hein, un lieu touristique, un lieu de villégiature, un lieu de restauration, un lieu magnifique en bord de mer, hein, vraiment. Tu vois, toujours la végétation, tu vois, à peu près l'ambiance, voilà l'ambiance de Firam, à peu près. Mais lɣaci n dagi, ur ḥricen ara. Amkan am wagi. R+4, muqel. Amkan am wagi n dagi. Ad tewteḍ R+4, +8, plus comble, akamyun ciment, uzzal, béton, voilà les choses qui sont bien. Umbeɛd daxel-agi, amkan-agi, l'espace-agi, ur tettaǧǧaḍ ara. Wagi d lexṣara yakk wagi tura, iwumi yakk annect-agi lexṣara, ha? Ad taɣeḍ un banc dagi, n'importe quoi. Dagini, ad s-txedmeḍ les fondations, lsas, tewteḍ quatre étages ar zdat, mbeɛd ad tɣummeḍ akk wagi d béton. Ulac même pas, c'est-à-dire, kagini, il faut être intelligent. Meqqar ma iruḥ-d wabɛaḍ, yezmer ad iwali lebḥer. Tfehmeḍ, ma yebna yiwen deffir-i hna, lɣaci yezmer ad iwali lebḥer, lɣaci kečč i t-iwali. Tfehmeḍ amek? Mbeɛd ad s-terreḍ les escaliers direct ar waman. Bac akken ma tseyyeq madame, ad d-teddem direct ad tseyyeq s waman lebḥer. Il faut être intelligent. Akkagini i tfeččxem akk littoral-nni n tmurt-nni, la Kabylie terram-tt invivable, parce que, amek i wen-d-nniɣ zgelina, idrimen kan, les médias kan, ulac une vision ar zdat, ulac, c'est-à-dire les gens n'ont pas le niveau bac ad valoriser l'espace autrement que en le béton. Et c'est triste, c'est triste, on a un très beau pays, terram-t d n'importe quoi. Nekkini ur k-qqareɣ ara d wagi neɣ d wagi responsable, tura ẓriɣ ad tekker di les commentaires d la faute n wagi, d la faute n win i wen-yehwan. Nekkini, je fais un constat. Je suis dégoûté. Je suis content d'être dans des endroits akkagi. J'ai la chance d'être dans des endroits akkagi. Mais il y a des millions d'Algériens qui sont privés d'avoir de beaux endroits à cause d'une architecture et d'un urbanisme irréfléchi, complètement sauvage. Voilà. Dagini, on quatre étages, R+8, plus comble, plus, igaraǧen ukessar, igaraǧen. On sait jamais, txedmeḍ le commerce ar lebḥer, on sait jamais ma yella yettɛummu, ad yebɣu ad yaɣ lḥaǧa, neɣ acu, ad d-yas direct ar ugaṛaǧ. Tfehmeḍ? Iwumi akk annect-agi ifrax, c'est dégoûtant, ifrax-agi, les plantes, c'est pas un papillon, n'importe quoi, c'est n'importe quoi.